Azul inelmaden d tinelmadin n uswir wis sin, hayyi daɣ didun ɣ tmsirt n tɣri. Adlis Tifawin a tamaziɣt, tasugert tis semmust. Azwel n uḍris-nneɣ iga-t Tawargit n Yidir. Ḍfrat didi. Ẓrat tawlaft-ad, ẓrat tawlaft-ad. Ma tẓerram ɣ tewlaft-ad? Ma tẓerram ɣ tewlaft-ad? Ayyuz. Ar ẓerraɣ ɣ tewlaft-ad Yidir d umeddakel-nnes Masin. Ayyuz. D mit yaḍnin? Ayyuz. Ar ittwarga Yidir, ar ittwarga, ar ittwarga. Mad iwarga Yidir, mad iwarga? Ẓrat, ẓrat mad iwarga. Ayyuz, iwarga is idda s yat tmazirt, iwarga is idda s yat tmazirt. Ẓrat, ẓrat Yidir d umeddakel-nnes mad skaren, mad mmaggarn? Immaggar-d kra n midden. Ayyuz, ar dissen sawalen, ar dissen sawalen. Ayyuz nnun. Rad nẓer aḍris-nneɣ. Mkelli s nenna azwel n uḍris-nneɣ, iɣ t-teẓram, tẓerm tawlaft, illa yan usɣun ger uzwel d tewlaft. Tawargit n Yidir, tawargit n Yidir. Yidir ar ittwarga. Rad nẓer mad iwarga Yidir. Rad nɣer aḍris-nneɣ. Iwarga Yidir yat twargit ihiyyan. Illa netta d Masin ɣ yat tmazirt. Awal n imezdaɣn nnes iga zund win igḍaḍ. Idir ur nessin ma ad ttinin is ar ttirirn neɣd is ar sawaln. Uhu a Masin, ur ar ttinin amarg, is ar sawaln. Ar sawaln, mac ur nessin ma ad ttinin. Ur tessint ma ad ttinin, acku ur tessint tutlayt nnsen. Awd nettni kudna tsawalt urar tissan ma ad tinit. Nucka-d s tmazirt nnsen. Iqqan aɣ-d ad nessen awal nnsen afad ad neg imddukkal. Lliɣ izri Yidir d Masin kra n wussan ɣ dar imezdaɣn n tmazirt ann, ssen ilmma tutlayt nnsen, tfulki darsn zund tin igḍaḍ. Ayyuz nnun. Rad nmatti ad nɣer aḍris-nneɣ s yat tɣarast ifsusn. Tawargit n Yidir. Iwarga Yidir yat twargit ihiyyan. Illa netta d Masin ɣ yat tmazirt. Awal n imezdaɣn nnes iga zund win igḍaḍ. Idir ur nessin ma ad ttinin, is ar ttirirn neɣd is ar sawaln. Uhu a Masin, ur ar ttinin amarg, is ar sawaln. Ar sawaln, mac ur nessin ma ad ttinin. Ur tessint ma ad ttinin acku ur tessint tutlayt nnsen. Awd ntni kud nna tsawalt ur ar tissan ma ttinit. Nucka-d s tmazirt-nsn, iqqan-aɣ-d ad nssen awal-nsn afad ad neg imddukkal. Lliɣ izri Yidir d Masin kra n wussan ɣ dar imezdaɣn n tmazirt-ann, ssn ilmma tutlayt-nsn, tfulki darsn zund tin igḍaḍ. Tanmmirt-nnun, ar tikklt yaḍnin ɣ tmsirt yaḍnin.